alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár Ruáingga bafma ókkol, báiboin ókkol, dhoóñr murubbi ókkol, cóñço báiboin ókkol, zedún Arkanor bútore adde baáre asó, Arkanor bútore adde baáre rifuji kemot asó, sára duniyait asó, dhoóñr cóñço beggúnore monot gorí dua gorí salam gorí aré. Añí onor bái Nurul Amin, aijja 2019 Oktoboror 20 tarík. Binna fozoror agottú onorar muntu kessú hóbor loi ailam. Onorare foila hoiyí 18 taríkor mazé uggwá zobordos miting óiye, Ruáinggare jenosaid goijjé de iyanor babote ki goríbo de, in duniyar dhoóñr dhoóñr manúic ókkol, lidar ókkol, profesor ókkol, ektivist ókkol, ére hás gorí Inglendottú, Brokottú thunking ói gil. Ére ki óilo de mamela iyan onorar muntu aijja hoibálla ailam ze, Gambiyar hóbor, Oktoboror 19 taríkor hóbor, raitor hóbor, aijja 19 tarík, binna fozoror agottú hoó zar onorare. Tuáñra Ruáingga baf-báiyain ókkol decór bútore baáre zedún niki asó, ín beggún añárar giya hás gorí ín beggún, onora Gambiyalla dua goró, Afrika Gambiya decólla buli dua goró. Foila ekkán dec duniyar mazé foila cúrut ekkán abas diyé añárálla buliyaré. Ar Umol Muttahedar mazé abas diyé, ehón goto 18 tarík mazé zibá Netalengor mazé miting óiye, íbar mazé yó mani abas diyé, ki diyé hoilé hás gorí fúno, onora meherbani gorí. Gambia to file case on genocide against Myanmar at the International Court of Justice. Gambiya dece Bormar hókumotor babote Ruáinggar jenosaid óiye de iyanor babote International Criminal Court, International Court of Justice mazé mani fail doros gorí félaiye. Gambia will be taking Myanmar to the International Court of Justice to face charge of genocide against its Rohingya minority. Gambia Attorney General and Minister for Justice Abu Bakar Maria Tambadou announced at the Conclave of Justice and Accountability for the Rohingya at Netherlands, Hague City. 18 tarík mazé Netherlands mazé zibá niki miting óiye, íbar mazé Gambiyar zibá niki Gambiyar Attorney General asé, Minister of Justice Abu Bakar Maria Tambadou ye ki hoiyé buli hoilé, Ruáinggar babote, Ruáinggare jenosaid goijjé de iyanor babote Bormar military hélaf añára Gambiya ye Ruáinggar insafolla, Ruáinggare jenosaid goijjé de iyanor insafolla, Ruáinggar maa boinore zulum goijjé de, jenosaid goijjé de iyanor insafolla añára mani International Criminal Justice Office or mazé añára mani mamela tuli diyum. Amottú fúno. Gambia will be taking Myanmar to the International Court of Justice to face charges of genocide against its Rohingya minority. Gambia Attorney General and Minister for the Justice Abu Bakar Maria Tambadou announced at the conclave on justice and accountability for the Rohingya at the Netherlands city of Hague. Netherlands mazé 18 tarík miting óiye de íba duniyar zedún ektivist giyé, duniyar lidar giyé, ar duniyar zedún niki profesor ókkol giyé, dhoóñr dhoóñr elomdar ókkol giyé, ínor muntu direct ICC ofisor muntu miting or mazé direct hoiyé de. Gambiyar zibá niki general asé íba de ar justice, Minister of Justice íba ye hoiyé de, íbar nam óilde Abu Bakar. Íba ki hoilé Ruáinggar insaf hámaha foribo, Ruáinggare zulum goijjé de, jenosaid goijjé de iyan hámaha International ICC court ottu hámaha insaf loi diya foribo. Añí Gambiya ye Ruáinggare tuti aiyére e Borma military hélaf iyan añí doros goijjum International Criminal Court or mazé. The charge will be filed by the Gambia Minister of the Justice legal team. Will the first time of the Myanmar authority will be accused of the crime of the genocide at the International Court of Justice. International Court of Justice or mazé, duniyar insafor adalotor mazé foila ekkán dec Gambiya ye e Ruáingga, e jenosaid goijjé de Ruáinggare, e Ruáinggalla buli, e Ruáinggare jenosaid goijjé Bormar military re saza diballa buli, e sára duniyar International Court of Justice mazé Gambiya foila ekkán raijjo, e Ruáinggalla buli are zane dile, e Ruáinggar insafolla buli are sára duniyar zibá niki International Court of Justice asé, íbar mazé Bormar military hélaf Gambiya ye mani moddima doros goribo. I can confirm that on October 4, I have introduce our lawyer to file the case at the International Court of Justice, to file the case at the International Court of the Justice, said Abu Bakr Bhai. Októboror 4 taríkor mazé añí confirm gorí félaiyi. Añár lawyer-e hoóde, ar añkárib 100% sure International Court of Justice-or mazé e Ruáinggare Bormar military genocide goijjé de, yíanor insafolla añí Gambia aiyí. E Ruáinggalla buliyaré jan dile, e Ruáinggar insafolla buliyaré International Court of Justice-or mazé añí Bormar military hélaf ami adalot, añí insaf sai Ruáinggalla añí moddima cúru goijjóm, añí moddima yían goríbolla buliyaré. Ar Ruáinggar insaf loibolla buli añí Gambia zettór fari dur kucíc goijjóm. I could smell the stench of the genocide from a mile away when I visited the Rohingya refugee camp in Cox's Bazar. It was all too familiar for me after a decade of the interaction with the victim of the Rwanda mass rape, killing and genocide. Ki hotá hoi félaiyé dehón ni Gambiyar e Abdul Babu Bakkore. Amar tohón, I could smell the stench of the genocide from the mile away. Añí Afrika Gambia matá liyó, añár bái bondú, Musolman bái bondú, Ruáingga ókkolore maijjé de e Borma militariye, inor bac, inor ami hóbor, e Ruáingga ókkol sogór fanir abas, hánar abas, añí Gambia mazé faiyí. Zettór mazé añí Cox's Bazar añí beraitó giyí, tará saiyóre añí hainní. Añí elan gorí di Gambia mazé, sára duniyare hoóir, duniyaye zodi e Ruáingga genocide-or insafolla zodi no mati boi táile, añí Gambiyaye e Ruáinggar insaf loiyaré saiyum, incállah Ruáinggar insaf loi diyum. Añí Gambiyar dece e Borma military duniyar adalotor mazé nizaibolla buliyaré, ziyán gorar asé yían goríbolla buli añí erada gorí félaiyi. Añkárib incállah añí goijjum, Ruáinggar eçe tutiyaiyaré Ruáingga genocide-or insaf aní diyum. Añkon. I could smell the stench of genocide from miles away when I visited the Rohingya refugee camp in Cox's Bazar. Zettór Cox's Bazar mazé Ruáingga refugee camp-ot añí beraitó giyí, añí Bormar border giyí mottor arekka to añí niyacíl ídare, e Ruáingga maincór kúnor, Ruáingga maincór hánar, e Ruáingga maincór mosibotor guzara hánar añí abas ókkol fúni, añí honodin forai no faijjum. It was all too familiar for me. Ín Ruáingga báiyain, añár báiyain. Ruáingga bái boin, añár bái boin, Ruáinggar ma, añár ma, añár Musolman. Añí zodi hala koum Afrikar Gambia óileyo, añí Ruáinggare honodin no fari, duniyar mazé, pitibir mazé foilla ekkán dec añí Gambia. E Ruáinggalla buli tiyai duniyar adalottú e Ruáinggalla buli insaf añára hámaha loiyum, loibolla kucíc gorir. Incállah, e Borma military e duniyar adalotor mazé tiya zaraibo de añára Gambiyaye hoó. Umul Muttahedar mazé hoiyé, goto 18 tarikor mazé, eçe Netherlands-or mazé meeting óiye de ICC officer ata asé, yían to hoiyé. Abu Bakr Tambadou previously served as the special assistant to the prosecutor at the International Criminal Tribunal, Rwanda. Abu Bakre íba Rwanda mazé ziín niki genocide goijjé, ínor babote bout kucíc gorí insaf aní diyé Rwanda mazé. Rwanda mazé zedún genocide goijjé, ínor insaf Abu Bakre kucíc gorí aní diyé, Abu Bakrottu experience asé. Rwanda mazé genocide goijjé de yían Abu Bakre kucíc goríyaré criminal court-ottu insaf aní diyé. Añára Ruáinggare Arkanot genocide goijjé de yíanor insaf Abu Bakre e Gambiyat aní dibo, duniyar adalotor mazé file dibolla toiyar gorí félaiye. 5 tarikor mazé toiyar ói giyé goi, file foóñiccé goi duniyar adalotor mazé, Bormar military ar dái no faribó. The crime committed against the Rohingya people, he added, illustrate the failure of the international community to prevent genocide 75 years after committed itself to the promise of the never again at the Nuremberg Trial. 75 bosór age ziyán niki hoóde duniyar mazé Hitler ye hoóde zure mariyaré zulum goijjé, yían baade arekkán zulum duniyar mazé hoóde saitó gile, e Ruáinggare Borma military zulum goijjé de yían. 75 bosór age ze zulum goijjé, zure ze zulum goijjé Hitler ye, ettú aró beci zulum Ruáinggare Min Aung Hlaing ye goijjé de, yían añí nize bade hoóde zani. E Ruáinggalla buli, insafolla buli, ere añí mora foijjonto añára Gambiyaye añára kucíc goijjum, ehón Gambiyaye Ruáinggar insafolla buli International Criminal Justice Court-or mazé ehón file tuli dibo. Bas, aijja yián hoiyóre bondó gorí félaiye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, báiyain ókkol. 18 tarikor mazé ziyán niki in Netherlands or mazé ICC ofisor ata ziyán miting óiye, sára duniyar dhoóñr dhoóñr giyé, activist giyé, ar Thungkiyó giyé ere, yiánor mazé ekkán hotá, ekkán juab, ekkán ere notija nilé de Gambiyar dece Ruáingar ere tuti aiyére, e Ruáingalla buli ar International Criminal Justice or mazé file tuli diyé Borma military hélaf. Incállah, añára Ruáingare zani sóri goijjé de yián, añárar maa boinore zulum goijjé de yiánor insaf foila óibo, baade zade yián. Aijja yián hoi bondó gorí félaiye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.